Хайдах эрэ буолсу быһыылаах. Бара-бара кэлэр. Вай-фай хайдах биэрэринэн кэпсээн-ипсээн киирэн барабын. Түөрт оҕолоохпун, уруккута педагогпун, сүүрбэттэн тахха сыл үөрэх эйгэтигэр үлэлээбитим уонна бу ровно 5 сыл буолла, толору сылын туолла. Бу Академия успех вместе диэн порталга амбассадор буоламмын, партнер буоламмын, үлэлии-хамсыы сылдьабын. Ол аата интернет-предприниматель диэн буолабын һэ. Онуоха оттон бу билигин Үлэбитигэр-хамнаспытыгар улахан уларыйыылар буоллулар, буолаары тураллар, буола тураллар. Онно туран ото киһи үлэлиирин тухары үөрэнэр буоллаҕа дии. Киһи үлэлиирин тухары үөрэнэр уонна онно үөрэтэр киһи баар буоллаҕына өссө үчүгэй буоллаҕа дии. Киһи олоҕун тухары иһин биир хара төрүөҕүттэн кими эрэ батыһар, ким эрэ кинини үөрэтэр, ким эрэ кинини уһуйар, такайар. Онон буоллаҕына, холобура, холобура төрөөккүн кытта ийэҥ, аҕаҥ диэ, эдьиийдэрин диэбит курдук буолуон сөп. Онтон буоллаҕына детсадка киирдин, детсадка иитээччи, Уоннаттан оскуолаҕа учуутал, университекка преподаватель диэбит курдук син биир киһи олоҕун тухары батыһар киһилээх, уһуйааччылаах, үөрэтэр киһилээх буолар буоллаҕа дии. Оттон ол бартан ону оттон киһи барыта билэр һээп, ону холобура чэ мин киһи барыта билэр уонна киһиэхэ бэйэтигэр син биир олох күүскэ ылыммыт учууталлаах буолар наһаа тапталлаах да киниэхэ бу элбэҕи биэрбит уһуйааччылаах буолар олоҕун тухары онуттан өйдүүр киһи өйдүүр уонна били махтанар киһи махтанар дии ону мин билигин бу түүрдэн алта сааспар олороммун бу биэһэммэр чугаһаабыт киһи да олороммун ырытан сыаналаан көрдөхпүнэ детсадтан хаҕылыахха чэ детсадка киһини өйдүөхпүттэн диэбит курдук буоллаҕа дии детсадка миэхэ наһаа элбэҕи биэрбитэ иитээччим Анастасия Васильевна хомойуох иһин фамилиятын бу диэммин олох өйдөөбөт эбиппин ити кэпсээри тураммын хайаатым Анастасия Васильевна кини буллаҕына биһиэхэ наһаа үчүгэйдик остуоруйа кэпсиир этэ. Аһаа, ону буллаҕына наһаа үчүгэйдик кэпсиир этэ, кини остуоруйатын истээр эбит, олох били анаан-минээн детсадка кэлэр этибит да диэбит курдук буоллаҕа дии. Уонна оттон өйдөбүлүм онтон ол кини хаалан хаалбыт, наһаа үчүгэйи элбэҕи биэрбитэ Анастасия Васильевна иитээччи быһыытынан ону Онтон остуоруйа буоллаҕына оҕоҕо наһаа элбэх тугу биэрэр бытта. Остуоруйанан кини биһигини ииппит эбит. Һээп, ол иһин буоллаҕына иитээччи буолан бараммын кэнники да холобура мин эмиэ остуоруйаны сатаан кэпсиир этим. Ол ата кини миэхэ ол остуоруйа били алыбын диэххэ дуу оҕо эрдэхпиттэн иҥэриэн кэбиспит эбит. Уонна кини оҕолору наһаа таптыыр эбит, билигин санаатахпына уонна кинини кытта детсадка сылдьар наһаа үчүгэй буолааччы. Ол курдук холобура эн бэйэн да билбэккинэн кинини бу иитээччи буолан тураҥҥын үтүктэҕин эбит. Онон буоллаҕына Бу холобура баспытаатал быһыытынан детсадка үлэлээбиппэр ол кини миэхэ ол иҥэрэнэ иҥэрэн кэбиспитэ. Мин кэтэхпэр олорбута, сүрэхпэр иҥмитэ, эмиэ оҕолорго тапталынан уонна остуоруйаны сатаан наһаа кэпсиир этим диэххэ да, холобура оҕолорго. Ол буоллаҕына оттон олоҥхо уһуйааччыта буоларбар эмиэ улахан олук буолбута. Сатаан остуоруйаны кэпсиир буоламмын дии. Вот онон буоллаҕына то остуоруйанан иитии туһунан олох сыала эмиэ биир лекция ааҕыахпын сөп диэбит курдук дии. Аһа. Онтон оскуолаҕа буоллаҕына биллэн турар элбэх учууталга үөрэнэҕин. Уонна миэхэ биһиэхэ оттон бу быыкайкаан түүлээх школатыгар куруук этэрим курдук да Бу Ыһыантыртан ыраах, ханна эрэ түгэх, саамай суола-ииһэ суох, кыра оскуолаҕа үөрэннэхпит Уонна биһи учууталларбыт сэбиэскэй учууталлар биһиэхэ наһаа улахан элбэҕи улаханы, элбэҕи, киэҥи уонна дириҥи биэрбиттэр эбит диэн. Бу билиҥҥи мэйии ону сыаналыыр иһэм. Онно оттон хаамай учуутал быһыытынан эмиэ үлэлээтэҕим дии. Онно буоллаҕына мин подсознательно кими үтүктэрэ эбиппин. Матрена Николаевна Дьячковская диэн айылҕаттан айдарыылаах биһи учуутал баар этэ Түүлээххэ. Кини буоллаҕына математика, физика, геометрия ити өттүгэр үөрэппитэ. Элбэх оҕону иитэн, үөрэтэн таһаарбыта уонна мин киниэхэ киниттэн маннык учуутал киһи хайдах буолуохтааҕын, бу кылаас салайааччыта хайдах буолуохтааҕын диэн курдук иҥэриммит эбиппин Матрена Николаевнаттан. Матрена Николаевнаттан бу үөрэхтээһиҥҥэ, үөрэхтээһин историятыгар улахан суолу-ииһи хаалларбыт киһи бу Уус Алдаҥҥа Түүлээх эрэ оскуолатыгар буолбатах, оннук талааннаах, оннук айылҕаттан бэриллибит учуутал этэ. Оҕолорго сыһыана, хайдах курдук бэриниилээхтик үөрэтэрэ, хайдах курдук туох баар били кылааһын хайдах оҥосторуттан, таҥнах симэнэ сылдьарыттан, тутта-хапта сылдьарыттан, оҕону кытта личность быһыытынан сыһыаннаһарыттан наһаа кыһаллан оннооҕор биһиэхэ туохча кини уруоктара паара курдук буолааччы. Икки уруок үргүччү холоро физика буолар иһэ. Оннук туруортарааччы расписаниетын уонна буоллаҕына туохтааччы ол икки уруок ол икки уруок олох биллибэккэ аһан хаалааччы. Переменаҕа да тахсааччыбыт суох. Оннук интэриэһинэйдик үөрэтэр этэ. Оннук интэриэһинэйдик уонна били оттон оҕолору таптыыр буолан булаа дии, идэтин таптыыр, оҕолору таптыыр буолан оннук онно ол иһин кини үөрэппит оҕолоро олох били кылааһы кылааһынан 100% үрдүк үөрэххэ иһин киирэри кинилэр хаҕалаабыттара, кини оҕолоро хаҕалаабыттара. Аһа, киниэхэ үөрэнэр эрдэхпинэ олох физикаҕа мин манна олимпиадаҕа наһаа итиилээхтик кыттааччыбын. Онно холобура учуутал, наставник биэрэрэ Наһаа дириҥ суолталаах дьиэ. Сөп итинник. Онтон былаана университекка ити бу бу биэрии иннинэ толкуйдуубун ээ ким кимий диэммин. Университекка былаана Сардаана сыыһа ааттаабат инибин Сардаана Дмитриевна Иякинова диэн баар этэ. Кини эмиэ олох учуутал быһыытынан туох биэрбитэ элбэх баҕайы. Наһаа эмиэ кыһаллан үлэлээбитэ. Үлэлиир преподаватель хаары хаарын преподаватель уһун үйэлэммэтэҕэ. Онно кинини наһаа элбэх устудьуон таптыыр этэ, тоҕо диэтэр кини ирдэбиллээх этэ уонна кини наһаа интэриэһинэйдик эмиэ үөрэтэр этэ. Вот. Хаттар кини курдук преподаватель буолуохпун баҕарар этим диэн курдук дии. Аха. Онтон уоссанан Киһи олоҕун тухары үөрэнэр, олоҕун тухарыттан ситиһиигэ тардыһар киһи ситиһиигэ барааһатыыр, оннуттан иһин биир үтүктэр, туохтаах киһилээх буолар батта. Бу бизнеспар, бу Академия успех вместе кэлэн баран өссө бу күннэргэ, өссө бу регистрация буола турар күннэригэр өссө күүскэ олох бile туохпунан өйдөөтүм диэн. Биирдии клетканан буолбакка, ол клетка аҥарбынан аҥардыыларбынан диэбит курдук. Наставник диэн киһиэхэ хайдах курдук наадалааҕын, суолталааҕын уонна хайдах курдук кинилэр эйин эн олоххун олох били тупсарыахтарын, көмөлөһүөхтэрин, оннооҕор эмтиэхтэрин бу күннэргэ биллим. Ол иһин буоллаҕына бу биэриибин кинилэргэ аныыбын, наставниктарбар. Уонна ровно дии хайдах эрэ бile түбэһэр курдук дии учуутал уонна уһуйааччы сыла Россияҕа оттон президеммит укааһынан бу 23 сылын укааһан эрэр, онно оттон түмүктэнэн эрэр дии. Онон хайдах эрэ барыта түмүллэн хаалбыт курдук буолла. Бастатан туран, оттон биһи наставникпыт бу академияҕа наставникпыт, президеммыт, салайааччыбыт Андрей Артурович Шаура. Кини буоллаҕына бэйэтэ эмиэ наставниктаах, наставнига Брайан Трейси диэн. Брайан Трейси туһунан элбэхтик истибиккит буолуохтаах. Бу үүнэ-хайда сатыыр киһи бизнес бизнес өттүгэр өссө материалы хаһыспыт киһи син биир Брайан Трейси диэн олох маннык тоҕо диэтэр кини мировой аан дойду таһымнаах улахан тренер, бизнес-тренер уонна аҕуһантан тахха кинигэлээх эбит. Коуч быһыытынан, тренер быһыытынан элбэх киһини бу аан дойду үрдүнэн үөрэппит. Бу аҕуһан тахса кинигэ уонтан тахха тылга переводтаммыт. Эп оннук курдук таһымнаах. Ону буллаҕына Андрей Артурович киниэхэ үөрэммит. Уонна Андрей Артурович бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн 17 сааһыгар бастакы мөлүйүөнүн оҥорбут буоллаҕына, ол аата кини ол мөлүйүөҥҥэ кэлиэр диэри 17 сааһын инниттэн саҕалаатаҕа дии бизнескэ дии эриллэн киирэн бардаҕа дии. Ол аата оҕо сааһыттан бу олох бизнес эйгэтигэр киирбит киһи диэн олох туохтук этэбин стопроцентно уверенно дии. Уонна 17 сааһыгар маҥнайгы мөлүйүөнүн бу компьютернай бизнескэ оҥорор. Онтон саҕалаан дьэ кини улахан туох буолар, таһымнаах бизнесмен буолар. Тоҕуһунус сыллар Санаан көрүҥ, Иркутскай уобалас, санаан көрүҥ, били туох ийэтэ аҕата диэбит курдук бандитизм ийэтэ аҕата онно баар эбит. Ол хаҕына. Онон буллаҕына оттон уол оҕо таҕыс кырыылааҕа буолан, онно уһуйуллан, уһаарыллан, буккуллан тэккилэ. То бэйэтэ кэпсиир онно һэ. Уонна буоллаҕына өссө кини Элбэҕи ааспыт киһи. Ол бизнес эрэ буолбатах, бизнес эрэ буолбатах. Кинини оттон киһи олоҕор эн улахан буоллаххына, бу сиргэ бу дьоҥҥо элбэҕи биэриэхтээх киһи буоллаххына, эйигин дьэ туох куйаар дуу, айылҕа дуу хайыыр эбит араастаан дьэ эрийэр, мускуйар эбит. Ол курдук кини Андрей Артурович араас эриири мускууру барытын ааспыт киһи. Анараа да дойдуттан төннүбүт киһи диэххэ сөп. Ол иһин буоллаҕына итинник дириҥ инник дириҥ духовностаах. Кини наһаа түспүт да кэмнээх, наһаа тахсыбыт да кэмнээх, арааһа барытын билбит киһи Кини уровена долларовый миллионер буолтах, кини, кини билигин долларовый миллиардер уровеннаах олорор. Ону буллаҕына кини мэйиитэ уонна миһи бэйибит, мин мэйиим холобура олох атын буоллаҕа дии. Долларовый миллиардер мэйиитэ дуу, ол дэриэбинэҕэ олорор элбэх оҕолоох дэриэбинэҕэ улааппыт киһи элбэх оҕолоох чүөчэ мин мэйиим дуу дии. Онон буоллаҕына бу туох дии сатыыбыный биһиэхэ холобура манна босхо үөрэнэбит дии. Подарок диир кини благотворительная система Академия успех вместе диэн ааттаах эбит. Кини ол билбитин, бу Брайан Трейсига үөрэммитин, бу олоххо барытын этинэн хаанынан ааспытын барытын биһиэхэ бэлэх быһыытынан биэрэр. Сөп, онон буоллаҕына бу Брайан Трейсини кытта оттон бу олорорун дакаастабыл диэбит курдук билбэт дьоҥҥо көрдөрүөм. Здравствуйте, я Брайан Трейси с моим хорошим другом Андреем России на сегодняшний день. Андрей и я работаем вместе так много, и он стал таким успешным и таким опытным тренером. Если вы поработаете с ним, вы сохраните недели, месяцы, годы работы, чтобы добиться такого же уровня дохода. Лучшее использование вашего времени и денег – это обучение с Андреем. Вместо того, чтобы пытаться учиться самостоятельно. Андрей уже потратил тысячи часов обучения, практики и обучения других. И когда вы будете работать с ним, он обучит вас самым лучшим знаниям в мире на сегодняшний день. Он обучит вас так быстро, что вы сможете применять это сразу же. Поэтому, если вы хотите быть более успешными в вашем бизнесе, продажах, в управлении, в любом деле продажи, увеличить свою прибыль, свяжитесь с Андреем и поработайте с ним уже сейчас. Сделайте следующий год самым успешным годом в вашей вашей жизни. Если хотите, друзья, изменить жизнь, посещайте наши тренинги и меняйте ее в лучшую сторону. Бу хас биирдии этэр тыллара наһаа дириҥ суолталаах. Если вы будете с Андреем диирдии, то вы туох диир бытта сэкономите время и деньги. Түргэнник быһалыы ситиһиигэ тиийиэххит диир. Ханнык баҕарар продажаҕа диир. Оннук холобурах киһи наставнига суох ыйар-кэрдэр, үөрэтэр, сүбэлиир, сиэтэр киһитэ суох. Бу биһиги холобура да, боростуой дьоннор. Мунарбыт тэнэрбит элбэх буолаа дии. Бу биһи чыычаах мэйиибит дуу, кини хотой мэйиитэ дуу. Ханаан көрүҥ эрэ, оннооҕор ол төһө эмэ маннык таһымнаах наставниктаах олороммут сыыһаны-халтыны оҥоробут, дьэ араастаан тиэрэ-таара барабыт диэ өйдөөҕүмсүйэммит коронабыт тыга сылдьар буолан корона тыга сылдьар диэн тугуй мин диэн мин наһаа мин билэбин мин ону ситиспит киһибин оннооҕор буолуох игин диэн итинник биһиэхэ ити мин диэн улахан баай эго баар онтукайбыт мэһэйдээн дьэ сордонобут аҕай. Бастаан, өссө аан бастаан оннук истэҕин. Туох буолбут киһиний диэбит курдук Андрей Артурович оннук истэр этим. Өссө кини миигин мөҕүөхтээх диэбит курдук да. Ол биһиги бэйэбит ньүдьү балай мэйиибит. Тугу да иһит кини курдук таһымҥа тиийбэккэ сылдьаммыт олох я центр вселенной курдук сананан баран да как будто олох олох туох эрэ олох Кыбыстыылаах баҕайы. Аны били Андрей Артурович бастаан бу академия кэлэн баран арай шаура диэтиилэр махтан да махтан буолаллар арай олох просто атаҕар өҥөн түһээри гыналлар ону били мин көрдөхпүнэ саха киһитэ көрдөхпүнэ да хайдах эрэ этэ наһаа даҕаны инник буолбут кини тугуй таҥара что ли иин диэннээхпин өссө оннук иин диэн саныыр этим. Ол былаана биһиги ол гардынябыт мэһэйдиир эбит. Биһиги наһаа улахан мин диэммит мэһэйдиир эбит. Биһиги олох били тыга сылдьар хас эмит бриллианнаах дьиэбит курдук коронабыт мэһэйдиир эбит. Коронованнайдар диэн ааттыыллар между собой кинилэр. Ну, корона, корона, у нее корона диэбит курдук да. Кинилэр оттон опыттарыттан олох маннык үөһэттэн барытын көрөн олороллор диэбит. Ким хайдах саҥарарыттан, ким хайдах действие оҥороруттан, ким хайдах кимиэхэ хайдах сыһыаннааҕыттан да барытын сыаналыыллар. Даже биһи саҥарарбытыттан сыаналыыллар. Оннук холобура улахан опыттаах буоллахтара дии. Долларовай миллионердар дии. Ол иһин буоллаҕына бу хаҥа билигин проекка хаҥа холбонон эрэр дьоннор бааргыт. Эһиги буоллаҕына олох бу Андрей Артурович этэрин барытын олох ылыныаххытын наада, өйдөөбөт да буоллаххытына олох ылыныаххытын наада. Уонна тоҕо наһаа махтаналларый? Ити буоллаҕына уруһуйданан махтамматтар һэ. Ити буоллаҕына чахчы олохторо тупсубутуттан махтаналлар. Бу Андрей Артуровиһы кытта бу Андрей Артурович айбыт академиятыгар кэлэннэр олох олоҕун тупсан хаалар. Олоҕун били 3D курдук интэриэһинэй буолан хаалар. Барыта били инникилээх, кэскиллээх буолан хаалар сөп. Уонна кини рекомендациятынан барытынан оҥорон истэххинэ, дьэ ол били баҕа санааларын туолан киирэн бараллар. Онтон биллэн турар хас биирдии киһи туспа баҕа санаалаах. Миэнэ буоллаҕына холобура бу кредитэ суох олоххо тиийбит киһи диэн этэ бастакы. Бастакы өссө туох диэн этэ ыалдьыбатах киһи диэн курдук бастаан доруобуйа кэлэр буоллахпыт үксүбүт. Түргэнник олох үтүөрэ охсоммун үлэбэр тахсыахтаах этим. Уоппуска кэмигэр хаҕылаабытым. Онто күһүҥҥээҥи диэри ол үөрэх дьыла хаҕыланыар диэри үчүгэй буола охсуохтаах этим. Туох да эрэйэ мэһэйэ суох үлэлиэхтээх этим буоллаҕа дии. Оннук оттон хаҕылаабытым. Онтон буоллаҕына үлэбиттэн уурайабын. Андрей Артурович көмөтүнэн. Аһа, ол эмиэ туспа онтон интэриэһинэй история. Ол туһунан наһаа элбэхтэ кэпсээччибин. Онон кини буоллаҕына, миэхэ наһаа улахан туохтаах, влияниелаах диэн нууччалыы эттэххэ, сахалыыта туох диэн буолар, наһаа улаханнык дьайбыт киһи мин олохпор. Андрей Артурович. Ону кини Туйаара Жиркова, миигин иһит, Туйаара Жиркова, мин этэрбин өйдөө, Туйаара Жиркова, мин этэрбин оҥор, кытаат, үлэлээ эҥин диэбэт ээ. Кини уопсайынан уопсай маассаҕа маннык этэр, уопсай. Киһиэхэ барытыгар этэр. Академия баар партнердарга барыларыгар этэр. Ону буоллаҕына биһиги мин бэйэм кинини учуутал курдук ылыннаҕым дии. Мин бэйэм кинини наставник курдук олох сүрэхпинэн-быарбынан ылыннаҕым дии. Мин кини били грубайдык эттэххэ мэһэтэ да билбэттии курдук да ханна эрэ ол Саха эригэр Уус Алдаҥҥа Бэттиҥэ диэн дэриэбинэҕэ ол Туйаара Жиркова мин миэхэ үөрэнээччи буолла диэн кини билбэт. Мин бэйэм кинини учуутал оҥостубутум, наставник оҥостубутум уонна кини Кыалларынан төһө сатыырбынан, төһө бэйэм сүрэҕим төһөҕө тиийэринэн, бэйэм тулуурум төһөҕө тиийэринэн, бэйэм бу баҕа санаам төһөҕө тиийэринэн дии действие оҥорон киирэн бардаҕым дии кини этэринэн. Бастатан туран, оттон ол доруобуйабар кэлбит киһи быһыытынан наар доруобуйаҕа биэрэр рекомендациятын истэ сатыыр кулгааҕым уолдьук үлэлиир буоллаҕа дии. Ол иһин буолан оҥорон киирэн барбытым, техникэлээх зарядкабын оҥорон киирэн барбытым, уубун иһэн клеточнай питаниенан аһылыктанан киирэн барбытым, результаттар кэлэн киирэн барбыттар. Олох бile состоянием чэпчээн, олох бile киһи үөрэн настроениеланан, дьэ бу киһи тугу кэпсиир эбит, кырдьык даҕаны туһалыыр эбит дии диэҥҥин олох кулгааҕын мэйиин олох атыннык үлэлиир буолан киирэн барар. Бастаан утарыласпыт эбит буоллаххына, сыыйа аһыллан киирэн барар, хараҕын көрөн киирэн барар, кинини кулгааҕын ылынан киирэн барар, били туох баар локатордарын барыта холбонон киирэн бараллар диэбит курдук һэп. Ону оттон кини буоллаҕына Андрей Артурович бэйэтэ наһаа элбэҕи билэр, наһаа элбэҕи ааспыт киһи. Ону буоллаҕына Күн бүгүҥҥэ диэри хас кини тренингыгар барытыттан киһи саҥаны ылар. Бу 5 сыл истэбин мин кинини иһэм уонна ол тухары иһин биир саҥаттан саҥаны ылан иһэҕин. Ол иһин этэллэр академияны көтүтүмэн, күн аайы сылдьын, күн аайы истиҥ диэн. Биһиэхэ холобура Бу маннык наставниктар, тренердар, бизнес-тренердар, коучтар билигин интернет баар буолан оттон буолнай дии, буолнайдар һэ. Кинилэр булаҕына бары биһигини босхо үөрэппэттэр, хаччыга үөрэтэллэр, эйигин хаччыга били туттуллар диэбит курдук илдьэ сылдьаллар. Ону даҕаны холобура ол хаччыга ыытар курстаах эҥин буоллахтарына. Онтон ити улахан дьиҥнээх били олигархтар, оннуктар оннуктар эйиэхэ төрүт да наадыйбаттар. Эн хайдах да олохтон Туйаара Жиркова эптэ хайдах да олохтон ким да ол ол бэйэлэрэ ситиспит дьоннор наадыйбаттар буоллаҕа дии. Эн бараҥҥын долларовай миллиардерга ду миллионерга ду бараҥҥын бу куораккытыгар ким куоракка ким баара холобура биһигини үөрэт күн аайы үөрэт мин эмиэ эн курдук доллары миллионер буолуохпун баҕарабын диэтэххэ төһө чугаһатыахтарай холобура дии онтон бу Андрей Артурович академията кини айбыт бу систиэмэтэ миэхэ холобура да мин бэйэм туспар кэпсиибин хэп бэйэм туспунан кэпсиибин миэхэ олох единственный шанс Единственный шанс бile олохпун дьиҥнээхтик Аны буоллаҕына маннык ээ Чэ ол баҕар хас эмит сүүһүнэн тыһыынчаны төлөөн олох таһымнаах коучка бараммын үөрэниэҕим дии. Үөрэниэҕим ханна эрэ Америкаҕа бараммын Тони Робинска үөрэниэм да, Алан Писка үөрэниэм, кимиэхэ эрэ үөрэниэм дии. Үөрэнэн кэлиэм. Харчы бөҕөтүн төлөөммүн сылдьыам. Конечно, олох просто кыамна манна мотивация бөҕөтө ылан кэлиэм. Дэриэбинэҕэ манна Бэйдиҥэҕэ Уус Алдаҥҥа кэлиэм. Бэккэлээтэр 2 нэдиэлэ ыстаҥхалыам диэбит курдук. Ол ылбыт энергиябынан. Онтон дальше тугуй? Энергиян түстэр түһэн иһэр окружениен ол дэриэбинэ окружениетыгар мэйиин эмиэ оннук бараалар. Били ол ыстаҥалаабытын намтаатар намтаан намтаатар эмиэ лах гына сиргэ олоро сус гына түһэҕин. Антон академия үчүгэй диэн маннык күн аайы эйигин мотивациялыыр, эйиэхэ өйдөтөр, эйиэхэ ирдиир өссө. Биһиги бу чэрдийэн хаалбыт, сүрэҕэлдьиир баҕайы мэйиибит действие оҥороругар, күн аайы зарядка оҥороругар, күн аайы уу иһэригэр, күн аайы бу дьоҥҥо көмөлөһөргөр действие оҥороргор, эн бизнеһин сайдарын туһугар действие оҥороргор мэйии наһаа сүрэҕэлдьиир. Өссө буолаары оҕо мэйиитин ото хайдах баа уларытыахха сөп Биһиэни уже били чэрдийэ аалбыт, устоявшийся личность им буоллахпыт дии. Ону уларытар диэн уустуктардаах. Ону бу академия күн аайы били олох манна оройго маннык, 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 маннык. Хайаан син биир иннигэр уларыйыы барар. Эн бэйэн баҕарар буоллаххына биллэн турар. Онтон сорох дьоннор буоллаҕына били Андрей Артуровиһы кытта бэйэлэрэ ментально сөбүлэспэттэр сөбүлэспэттэр тоҕо кини инник улаханнык хаҥырыахтааҕый миэхэҕэ тоҕо инник кини туттан хаҥырыахтааҕый куолаһа хайдах эрэ туох эрэ аны Андрей Артурович бэйэтэ уопсайынан улахан сыаллаах киһи бырастыы гынан улахан сыаллаах киһи улахан энергиялаах буолар Кини ыала буоллаҕына, 8 миллиард киһиэхэ көмөлөһөбүн диэн аан дойдуга. Оннук сыаллаах киһи энергиятын санаан көрөн эрэ хайдах курдук дохсунун, модунун, санаата модунун, хорсунун уонна куруук этэрим курдук кини ньээҥкилэһэ сылдьыбат, чээн диэн методом кнута и пряника буоллаҕа дии уонна маннык не в бровь а в глаз этэр эн сүрэҕэр дьиэккин эн сүрэҕэ суоххун диэн хараххар этиэҕэ экран нөҥүө ону эн оннук ылынаҕын кинини уонна өһүргэс киһи өһүргэнэр онно вот онон били олох бэйэҕин үөрэнээччи позициятыгар тутуоххун наада киниэхэ кини иннигэр Андрей Артурович иннигэр. Аһа уонна буоллаҕына оннук гынныҥ даҕаны үөрэнээччи позициятыгар били олох смиренно да гынныҥ даҕаны уонна кини рекомендациятын оҥорон киирэн барда олоҕун уларыйан киирэн барар олох олох олоҕун уларыйан киирэн барар үчүгэй өттүгэр Ол мин кыра да буолларбын, оттон баҕа санааларбын толорон, дии, биир сыалын ситэҕин, ону олох наһаа үчүгэй уверенность киирэр, олох били искэ олох сибиэһэй салгын киирэр диэбит курдуктар, миигин кэйээн хаалбыт, хараҕын кэҥээн хаалбыт курдук буолар, киэҥ ырааҕы көрөр буолаҕын, кынаттанаҕын, уверенность киирэр. Онтон биир сыалгын ситиһэҕин, эмиэ кини рекомендациятынан өссө увереннаһын бырыһыана өссө үрдээн иһэр, өссө үрдээн кынатын өссө дьол үүнэн иһэр. Ол иһин буоллаҕына астына-астынаҕын олох махтана-махтанаҕын баран иһэҕин кинини кытта. Баран иһэҕин, баран иһэҕин, баран иһэҕин. Вот, оннук Андрей Артуровичка холобура оннук сыһыаннаахпын уонна кинини ол 5 сыл анараа өттүгэр итинник холобура ньүдьү балайдык киниэхэ сыһыаннаспыт буоллахпына билигин олох бу ааспыкка Самараҕа бараммын Самараҕа бараһартыбыт дии онно Олох инники эрээккэ олороммун бу кини хас биирдии хамсаныытын, хас биирдии бу жест, взгляды барытын ыла олордум. Кэтии олордум барытын олох. Андрей Артуровиһы. Оннук буолан хаалбыппын. Тоҕо оннук буолбуппунуй, тоҕо дьитэр кини миэхэ көмөтө элбэх, кини мин киниэхэ махталлаахпын уонна мин кини курдук буолуохпун баҕарабын. Ону били өйдүүгүт маннык киинэлэр бааллар этэ дии. Мин билигин киинэни иһин олох көрбөппүн эһэм. Төрүкү да көрбөппүн. Биирдэ эмитчэ көрүөхпүн сөп. Ону буллаҕына Били туох Шаолинь диэбит курдук туора восточное единоборство диэбит курдук кинилэр барбааччыларбыт бити былыр видео үөдүйэр саҕана особенно да били ким кимиин ким диэн этэй киһибит аата Брюс Ли диэбит курдук тема короче Джеки Чан диэбит курдук биһи саҕана дии онно булаана обязательно туох баар буолар батта такой сюжет да да уол. Туохха эрэ түбэһэр, олох кыаттарар-хотторор, били аллараа түһэр дии, кыаттарар-хотторор, кыһыйар-абарар, дьэ уонна олох дьэ үүнүөн-хайдыан баҕарар, күүһүрүөн баҕарар, туох көрдүүрүй, наставник көрдүүр, тренер көрдүүр уонна ханна эрэ обязательно ханна эрэ ыраах баҕайы, ханна эрэ сенсейгэ тиийэн кэлэр баттабытыктаах, индия курдук опыттаах, мудрай сенсейгэ тиийэн кэлэр батта дьэ уонна олох киниэхэ смиренно үөрэнэр батта бу сенсей киниэхэ тугу баҕарар гыннарар батта Киинэҕэ оннук дии, ханна эрэ хайа үрдүгэр дуу, ханна эрэ чоҕул үрэх кытыытыгар дуу дьиэбит курдук буоларбат да. Ол ол кини үөрэппитин өйдөөбөт да буоллар, били күн аайы хатылатар дии, сенсей киниэхэ дибат да дии, бу үөрэнээччитигэр күн аайы күнтэн күн аайы били биир движениены оҥотторор, хайыыр, Чэ, араас тренировка баатын көрдөрөөччүлэр дьэ манна учуба музыкалаах иһин харахпар оннук кинилэр көстөллөр. Онтон дьэ ол кини дьарыктанан олох били туохтаан баран күүһүрэн хайаан били уонна кини мээнэ физически эрэ буолбатах кинилэр булааны духовно эмиэ үөрэтэллэр дьэ онтон дьэ кэлэн баран дьэ ол кыайар хотуор иин диэн баттыйыы ол курдук иһин биир Хас күн аайы кини этэрин олох маннык оҥорон иһиэххин наада, оҥорон иһиэххин наада, наставник этэрин оҥорон иһиэххин наада. Вот. Уонна интэриэһинэй диэн академияҕа Андрей Артурович үөрэтэриттэн киһи хас биирдии киһи бэйэтин наадыйарын булар. Бэйэтин наадыйарын булар. Наһаа интэриэһинэй. Ханнык эрэ долгунун киниэхэ маннык көстүбэт хитим буолан олох холбонон кэлэр били сигнал курдук. Онно дьэ өйдүүбүн. Ол иһин Андрей Артурович этэрин олох туохтук истиэххэ наада. Олох сурунардаах олорон волшебная палочка ручка. Волшебная палочка существует. Бу, бу баар. Суруннаххына, суруннаххына онтуйун туллар. Ол туһунан эмиэ хаана прямой эфир ыыта сылдьыбытым баҕалааҕа. Ону кини этэр достаньте ручку и блокнот, записывайте диир. Дьэ ону сурунаҕын. Бэйэҕэр наадалааҕы ылаҥҥын сурунаҕын. Вот, Андрей Артурович оннук. Онно Андрей Артурович оттон оннук-оннук гынан гынан бу 18 сылы быһа холобура дьоҥҥо көмөлөһөн кэллэ. Биллэн турар, кыамматтар хаалан хаалаллар, аара хаалаллар, эбэтэр туорууллар, диэбит курдук да эбэтэр аһара өйдөөҕүмсүйэннэр эмиэ осуждениеҕа баран хаалаллар, претензияҕа баран хаалаллар. Оннук наставниккар оннук сыһыаннаах буоллуҥ даҕаны все кранты тебе тут делать нечего диэхпин баарыбын аһаа эн наставниккын ылыммат буоллаххына уонна тугу эрэ гына сатыыр буоллаххына да бесполезно олох оннук Претензияҕа кэлэ кыратык тугу эмит били маннык ситиһэллэр, бу холобура бизнеска да баран иһэллэр, ситиһэллэр, дьэ наставник үөрэн-көтөн баран иһэллэр, ситиһэллэр, сыалларын-соруктарын ханнык эрэ туохтарын ситиһэллэр уонна туох киирэ аалар, аһара уверенность киирэ аалар, онно били туох курдук баар дии ити звездаларга ыарыы баар бата звездная болезнь киирэ аалар. Аһа уонна дьаана осуждениеҕа бараллар. Андрей Артурович оннук, Андрей Артурович маннык, мин эбитим буоллар инник гыныам этэ, мин эбитим буоллар маннык гыныам этэ диэбит курдук итинник претензияҕа уонна осуждениеҕа барааллахтарына все кинилэри туох да арбаҕастаах да абыраабат диэн курдук ол иһин олох учуутал иннигэр, наставник иннигэр куруутун үөрэнээччи позициятыгар илдьиэххэ наада. Эн баҕар претензиялаах да буоллаххына искэр тутуну. Вот ити итиннэ сыһыараммын кими этиэхпин баҕарабын Коркин. Коркин курдук тренер билигин суохпут да. Коркин курдук олимпиецтары иитэн таһаарбыт тренер. Бу хас сыл буолла Коркин? Ол, ол олимпиада Пинигиннаах медаль ылбыттара. Ону кэпсииллэрин уонна киинэ Коркин туһунан киинэ иһин баар дии билигин киинэ да баар, спектакль да баар. Ону били киинэтигэр били Коркин ол кини оскуолатыгар үөрэммиттэртэн иһин истибитим. Арай маннык маннык киинэҕэ көрдөхпүнэ арай үөрэнээччилэрэ бары умса көрө сылдьаллар хайдах эрэ Коркин иннигэр. Ону буоллаҕына ыйытабын буоллаҕа чахчы инник этэ дуо диэммин. Туохтаах туох дьикти киһиний диэн да, наһаа да инник киинэҕэ наһаа омуннаабыттар эҥин диэн санаабытым мин. Онтуйам чахчы оннук үһү. Киирэн кэлэр үһү, холобура коридорга школаҕа да боруомса көрөөһөллөр үһү олох. Уону манна истиэнэ уу чуумпу буолан хаалар үһү. Истиэнэ кытыытынан маннык турунан кэһэллэр үөрэнээччилэр коридорга. Олох смиренно. Аһаанырык дьэ, ол иһин результакка тиийдэхтэрэ дьэ. Бэйэтин иһитиннэрэр буолар уонна ол кинилэр детдомовецтар этэ буотта дии холобура менталитеттарын толкуйдаан көрүн дии смиренно олох бile учуутал иннигэр үөрэнээччи буоланнар кини этэрин барытын оҥороннор дьарыктананнар хайааннар иһинник олимпийскай чемпион буоллахтара дии олимпиадаҕа тиийэр буоллахтара дии аха онно любой олимпийский чемпион Любой ситиһиилээх спортсмен тренердаах батта тренерин кытта күн аайы үлэлиир, тренерин кытта күн аайы үлэлиир, тренерин кытта күн аайы үлэлиир. Ол курдук академияҕа эмиэ Андрей Артуровиһы кытта, наставниктаргытын кытта күн аайы, күн аайы, күн аайы олох. Вот. Онтон Андрей Артурович үөрэнээччитэ мин мин учууталым, наставнигым, менеджерым, лидерым Николай Турушевка кэлэбит. Николай Турушев буллаҕына Андрей Артурович үөрэнээччитэ. Тан уруккута буллаҕына эмиэ дэриэбинэҕэ улааппыт киһи уонна Читаҕа Читинская область ханна эрэ дэриэбинэҕэ онно бэйэтэ туох байыаннай Контрагынан оттон байыаннай службаҕа службалаабыт киһи ити горячай точкаларынан сылдьыбыт уонна туох бу холобура байыаннайтан аккаастанан кэлэн тоҕо диэтэр били кини мечтатыгар тиэрдибэтэх бу байыаннай служба аһа тиэрдибэтэх инньэ гынан улахан били амбициялаах буолан да ол байыаннайын хаалларан дойдутугар кэлэр Улан Удэҕэ кэлэр уонна туох торговый представитель региональный буолар онно улахан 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 олох товарообороту оҥорор улахан торговый региональный представитель буолар үлэлии сылдьан ыалдьан хаалар. Наһаа улахан вес, ыйааһын бөҕөтө буолар, атаҕа уйбат буолар, атаҕа операцияҕа барыахтаах, операция кэнниттэн кини хас эрэ туох ый реабилитация барыахтаах, онтон туох оннук гынымаары да мин холобур үлэлээбэтэхпинэ, хамсаабатахпына кредиттэрим бааллар этэ диир, ол иһин булаҕына ыксаан бу эмиэ академияҕа кэлэр доруобуйаны эккирэтэн уонна кэлэн Андрей Артуровичка киниэхэ үөрэнээччи буолар эмиэ стопроцентно олохтуох наставник быһыытынан ылынар уонна кини үөрэҕин барытын олох на отлично диэбит курдук билигин саамай бастыҥ үөрэнээччитэ буола сылдьар Николай Турышев Андрей Артуровичка уонна биһиэхэ эмиэ бу кини билиитин бу биһиэхэ биэрэр. Биһи менеджербит бу сахалар Академия успех вместе диэн, оттон бу мин командабар Николай Туршев. Киһи быһыытынан кини олох больше, чем менеджер, больше, чем лидер, больше, чем топ-лидер. Кини больше, чем друг курдук буолла холобура. Оттон историябытыттан кэпсээтэххэ, Кини миигин билбэт буоллаҕа дии. Мин кини билбэппин. Оттон кэлбитим, академияҕа кэлбитим. Онно ол Николай Турушев диэн аатырар киһилэрэ ол сылдьар эбит диэн ыраахтан көрөр этим. Ыраахтан көрөр этим. Николай Турушев уонна мин икки ардыбытыгар манна менеджердэр бааллар этэ, лидердэр бааллар этэ. Аһа, мин кинилэри кытта маннык хайыһыртаҕым дьэ онтуйум буоллаҕына били этэбин дии дьоннор туорууллар, хайыыллар финансовай пирамидаҕа баран хаалбыттара. Өссө эбиитин бэйэм командабын бриллиантовый уровень бриллиантовый уровеньҥа тиийбит атахпын үлэлээн хордонон үлэбиттэн уурайа-уурайа куоракка семьябын хааллара-хааллара ынырыктаах осуждениены ааһа-ааһа куоракка көһөн тиийэн үлэлээбит үлэбин бу финансовай пирамидаҕа бу үөһээ вышестоящайым да бу хамаандабын илдьэ баран хаалбыта. Вот. Онно дьиибинээн Гулялыын хаалбыппыт. Гуля миигин өйөөбүтэ. Ты билигин да өйүүр. Аһа, ону Соҕотон хаалан хаалбытым курдук буоллаҕа дии. Ону депрессиялаабытым биллэн турар. Уонна Николай Туршевка хата ровно туохха кэлбиттэрэ, Дьокуускайга кэлбиттэрэ куоракка. Онно кэлбиттэрэ, ону буллаҕына мин телеграмтан быһылаах этэ. Телеграмтан нүөмэрин булбутум уонна Эриэн Зай кыыс киниэхэ эриэн хаайбытым. Ону буоллаҕына кини оччолорго полярная звезда диэн полярная звездаҕа түспүттэр этэ. Оннуттан билбэт киһитигэр миэхэҕэ билбэт киһитигэр миэхэҕэ ну на 10 минут диэбит курдук уон мүнүүтэ кэпсэтиэхпит кэлээр диэн туохха Азимут это блин азимутка эти туох баар батта улахан мааман баар дьэ хара. Ол маама аттыгар остуолга олорон кэпсэппиппит. Оннуттан балаһыанньабын кэпсээбитим. Маннык командам барыта онно барда диэн, мин эһиэхэ эһиэхтэн глубинаттан бу кэллим диэн, эһиги линиятыгар баарбын диэн. Оннуттан тохтоору тохтуубун дуу хайдах дуу диэбитим. Бу мантан Олоро уже командам суох, оннук маннык иһин диэн били ытанан киирэн бардаҕым дии. Онно ото кырдьык оннук курдук этэ. Состоянием оннук этэ айыкка да. Ону булан кини миэхэ эппитэ сөбөтө уоскуппута уонна бу бизнес чахчы үчүгэй диэбитэ. Бу бизнес олох инникилээх диэбитэ уонна миигин кытта тутус диэбитэ. Я вам помогу диэбитэ. Уонна инник диэбитин Ол күнтэн ылата олох 100% билин толоро сылдьар. Этэбин дии больше чем больше чем менеджер, больше чем лидер, больше чем бизнес-тренер да туох да кини миэхэ билигин суолтата оруола наһаа улахан. Маннык буолбатаҕа ырааппыта диэн курдук дии. Буолар эбит. Долгуйуохпар диэри диэбит курдук да. Туох Психолог да буолар кини миэхэ, доҕор да буолар, кини миэхэ папа да буолар, кини миэхэ убаай да курдук буолар, кини миэхэ бизнес-тренер да курдук буолар да туоҕа элбэх. Оруола элбэх диэбит курдук дии. Жилеткам да буолар, барахсан тулуйар аҕай. Уонна итинник наставник диэн буолуохтаах быһыылаах. Отон оннук буолуохтаах эбит дии. Онтон махтанарым махтанарым киниэхэ наһаа элбэх. Онтон бу күннэргэ өссө элбэх буолла. Өссө дириҥээтэ суолтатын өссө өйдөөтүм дии диэн бу аҕалан да эппитим дии. Хайдах курдук холобура эчи холкута хас киһиэхэ кини инник хайыыра буолуой да ону сөҕөбүн. Уонна били бу үлэҕэ холобура любой бизнескэ иһин биир үрдүккэ бараргар иһин биир элбэҕи ааһаҕын элбэххэ миккиллэҕин миккиллэҕин инник маннык онно кэтиллэҕин манна кэтиллэҕин оннуттан наставник баар буолан ааһан иһэҕин ааһан иһэҕин тахсан иһэҕин тахсан иһэҕин ону кэнникинэн бэйэн уопутурар эбиккин уонна маннык дьону көрөҕүн уже уже атын харахтанан көрөр буолар эбиккин атыннык сыаналыыр игин буолар эбиккин уонна туохха кэлэн иҥнэн эн партнерун туохха кэлэн иҥнэн олорорун наһаа үчүгэйдик көрөҕүн олох сэ гынан баран киниэхэ этэ сатаатаххына ону кини ылыммат кулгааҕа бүөрүүлээх тоҕо дьиэтэр эйигин наставник курдук ылыммат Николай Туршевы наставник курдук ылыммат Эйин курдук итинник образтаан этэбин Аһаа. Онон буоллаҕына наставник достается тому, кто достает. Эйигиттэн тутулуктаах эн наставниктааҕын суоҕун. Баҕарбат киһини наставник эйиэхэ наадыйбат ээ. Баҕарбат буоллаххына наадыйбат, ытаабат оҕону эмсэхтээбэттэр диэн сахалыы өс хоһооно баар дии. Ол курдук. Кини миэхэ кыһаммата, дьэ кини мин диэки көрбөтө, сиэппэтэ, аттыбар олорбото, оннук маннык иинчэн буолбатах. Олох маннык сылдьыахтааххын, киниэхэ маннык сылдьыахтааххын. Боппуруоскун ыыта суохтааххын. Бу мин баарбын, миэхэ көмөлөс, маннык хаара да оҕус боппуруос буолла, ничего. Арай мин билигин Николайдыын ысыһан кэбиһин иэдээн дии ту-ту-туу аньыы, аньыы таҥара. Господи помоги диэбит курдук да. Оннук наставник оруола наһаа улахан. Онто уонна ол наставник эн бэйэн наставник оҥостор буоллаххына биллэн турар. Есть китайская пословица, эмиэ инник курдук наставник учитель будет учитель, если ученик готов диэн диэн инник курдук өс хоһооно баар. Эмиэ китайская пословица Кытай мудрай народа. Эн бэйэн бэлэм буоллаххына, эн бэйэн мин эйиэхэ учуутал буолабын, ээ үөрэнээччи буолабын диэн тиийдэххинэ биирдэ баар буолар. Вот наставниктар туһунан оннук. Онон буоллаҕына барыта иһин биир бэйэҕиттэн тутулуктаах. Аны уонна манна даҕатан эттэххэ ити баҕар хаҥа дьоннор истэҥҥит хайыаххыт дьол туоттаах ыараханый ол иһин диэн да. Ол ыарахаттар это только в твоей голове. На самом деле олох ыарахаппатаҕа эбит сөп. Ону дьэ биһи бэйэбит образтана-образтана проблема оҥостон дьэ барыны бары проблема оҥостон дьэ ытаатыбыт соҥоотубут эрэ диэн. Ол ол мин бэйэм эйиибиттэн тутулуктаах. Бу проблеманы мин проблема курдук көрөбүн дуу, возможность курдук көрөбүн дуу? Бу кризиһи мин проблема курдук көрөбүн дуу, возможность курдук көрөбүн дуу? Дело выбора эн мэйиин ону быһаарар. В окно смотрели двое дии, аттах түһэ турдаҕына, биир киһи туох диирий? Оо, дьардах түстэ, батараан буолла, дьаабы буолла, бу хаһан бүтэр ардаҕай айка да айка диэн көрөр да муоста барыта батараан буолла, инньэ барыта негатив хара өттүнэн көрөр. Онтон биирэ буоллаҕына, аата үчүгэйин ардах түстэ, от үүнүөҕэ, Уйгу-быйаҥ буолуоҕа, оттуохпун мастыахпыт, сүөһүбэр оппоҕото оттуом. Инникиин курдук дьэ от-мас бу уулаата, быыл хаптайда игин диэн да уу-хаар бөҕөтө түстэ, ардах уута бөҕөтө түстэ диэн үчүгэй өттүн көрөр. Биир буоллаҕына ол оннук куһаҕаны көрөр. Ол буоллаҕына барыта бэйэбит мэйиибититтэн тутулуктаах. Андрей Артурович этэрин курдук «Как мыслишь, так и действуешь, как действуешь, так и живешь» диир батта. Уонна буоллаҕына иһи биир секүндэ иһигэр дьоллоох буолуоххутун сөп. Биир секүндэ иһигэр, икки буотах биир секүндэ иһигэр дьоллоох буолуоххутун сөп. Это ваш выбор. Эн мэйиин тугу талан ыларый? Дьолу талан ылар дуу, сору талан ылар дуу? Ол барыта бэйэм мэйиин, бэйэн решениен, бэйэн бэйэн чувстволарын, бэйэн ощущениен. Онтон ол бэйэн туругун эн оҕо сааскыттан тутулуктаах, эн хайдах семьяҕа улааппыккыттан тутулуктаах, эн эйиэхэ хайдах воспитание биэрбиттэриттэн тутулуктаах, бу бэйэн олоҕун опыккыт опытын барытын илдьэ сылдьар буоллаҕын дии, онтугуйгуттан тутулуктаах барыта. Мин урут наар өһүргэниигэ олорбуппун. Обиженная, оскорбленная позицияттан олорбуппун. И туох диэн мне все должны, обязаны диэн позицияттан олорбуппун. Ол иһин мин наһаа маннык барыны бары эрэй-буруй курдук ылынан олорбуппун. Онуттан бу академияҕа кэлэн бараммын өйдөөтүм. Уонна онтугайбын били билигин ото модное слово проработка дии. Ол проработкатыттан күннэтэ да барар да диэтэхпинэ сымыйа буолбат. Киһи бэйэтин кытта үлэ күннэтэ барыан наада. Ол биирдэ тренини иһиттим. Ол биирдэ тренин ээ Елизавета уоскуй диэн хоруйбут эбит дии. Ол тугу тренини холобура Андрей дьэ уу иһэ хайҕаабыт Андрей Артуровиһын истиим иин диэн туох кэпсиир киһи эбитий диэн баҕар истиэххит да олох олоҕум уларыйан хаала биирдэ иһиттэхпинэ диэн оннук буолбат сразу этэбин киһи мэйиитэ манна биһи робот буолбатахпыт манна ол кнопка баттанна даҕаны түргэн баайдык уларыйан киирэн барбаккын Манна эн хайдах почвалааҕын билэр ол түргэнин бытаанын иһин. Оннук. Вот. Наһаа интэриэһинэй дии. Өйүм сааһым тухары билбэтэх киһим ханна эрэ Улаан Үдээҕэ олорор Николай Турушев мин олохпун инник уларытан кэбиһиэ, ол ханна эрэ Ангарскайга, Иркутскайга баар Андрей Артурович Шавура диэн киһи мин олохпун инник уларытан кэбиһиэ игин диэн наһаа дьикти дии. Биэс сыл анараа түөрник диэбиттэрэ буоллар, о чем вы диэн буолуо этэ. Я, я сама знаю, типа, диэн буолуо этэ. Онон буоллаҕына били мин сыалым-соругум тугуй? Бу маннык кэпсиирим тоҕо маннык өйдөтө сатыыбыный? Тоҕо дьиэтэр буоллаҕына мин бэйэм курдук эмиэ эрэл сүтэр инники олохторугар эрэллэрин сүтэрэн кэбиспит ыалдьаннар да ыарыыттан били киһи эрэйдэнэр батта дии эрэйдээх-буруйдаах олоххо олорор кредиккэ баттатан хаалаҥҥын эрэйдээх-буруйдаах олоххо олороҕун. Арай санааҕар киһи барыта эйигин атаҕастыыр, баттыыр курдук саныыгын, эрэйдээх-буруйдаах олоххо олороҕун дии. Уонна онтукай били инникитин инники эрэлин сүтэрэн кэбиспит дьоннорго эрэл угуохпун баҕарабын. Бу академияны кытта бииргэ буолаҥҥыт олоххутун тупсарын, бу Академия биэрэрэ элбэх, саатар доруобуйаҕа көнүө бастаан. Онтон доруобай киһи диэн оттон дьоллоох олоҕу олорбокко. Дьиэ. Уонна биһиэхэ бу биир хаччыны төлөөбөккөбүт итинник Билиини-көрүүнү ыларбыт, бу маннык үчүгэй астарынан аһыы сылдьарбыт. Бу аат удобнайын бу дьиэбэр Бэйдиҥэҕэ олорон эрэммин бизнес оҥорорум. Аа, аны туран буоллаҕына манна духовнай өттүгэр эмиэ наһаа элбэҕи ылабын мин да. Аа, дьоҥҥо дьоҥҥо көмөлөһүү диэн кини бу миссията иһэ, академия миссията ону кырдьык оннук чахчы ону Бу эн дьоҥҥо маннык айаххын атан кэпсээҥҥин, дьон эйиэхэ итэҕэйэн, эрэнэн бу академияҕа кэлэннэр олохторо тупсан киирэн бардаҕына эйиэхэ махтанан киирэн бараллар. Саха киһитэ махтанара диэн это дорогого стоит ээ. Ону күннэтэ махтал кэлэр эйиэхэ. Ол баар дьэ туох хайа даҕаны хаччытааҕар туох киһини долгутар түгэн. Уонна өйдүүгүн, холобура, манна бу сиргэ тугу гына кэлбиппиний диэн. Дьоҥҥо туһалаары кэлбит эбиппин диэн. Уопсайынан, ханнык баҕарар бизнес, ситиһиилээх бизнес дьоҥҥо туһаны аҕалар буоллаҕына биирдэ сайдар эбит. Дьоҥҥо наадалаах буоллаҕына биирдэ сайдар эбит. Уонна били Бизнес диэн тылтан биһи куттанабыт дии бу туох дьоннор оттон боростуой дэриэбинэ дьоно куттанабыт дии бизнес диэн особенно сэбиэскэй иитиилээх дьоннор дии куттанабыт онно буоллаҕына бизнес секретэ наһаа элбэх бизнес диэн ол хаччы эрэ буолбатах уонна Секретэ элбэх, ону барытын Андрей Артурович үөрэтэр. Киһи кыайан эмиэ бу маннык диэн эппэтэ буолуо. Холобура, эн хайдах действиены оҥороҥҥун кэлбит харчы суолтата диэн баар. Эйиэнин дьоҥҥо үтүөнү оҥороҥҥун ылбыт харчын дуу, эбэтэр уоран-талаан ылбыт харчын дуу, энергиялара олох атын-атын буоллаҕа дии. Ону биһиэхэ бу академия маннык кыаҕа биэрэр, дьоҥҥо көмөлөһөр кыаҕа биэрэр. Уонна буоллаҕына академияҕа кэллим, хассын миллионер буолабын диэн буолбатах. Манна эн дьон туһугар бастаан элбэҕи бэйэҕиттэн биэриэххин наада. Болҕомтоҕун, энергияҕын, ханнык эрэ бэйэн олоххуттан ханнык эрэ өттүн сарбыйан тураҥҥын да олох били патриот курдук дьон туһугар үлэлиэххин наада. Оччоҕуна биирдэ дьэ отдачата кэлэр. Оннук сахалар ыарахан норуоппут мээнэ махтана сылдьыбаппыт дьиҥнээхтик үөрдэхпитинэ оннук ээ. Оннук дии. Үөрбүппүтүн да биллэрбэппит ыарахан үөрбүппүтүн да биллэрбэппит иһигэр испитигэр үөрэн-көтөн бараммыт таптаабыппытын даҕаны оннооҕор сатаан эппэппит батта айыы махтаныахтааҕар буолуох. Онтон махтал диэн бу туох баар ситиһии Секретэ маннаатар. Хатаан махтанар киһи, өйдөөн махтанар киһи, ис сүрэҕиттэн махтанар киһиэхэ аан дойду барыта арыллан биэрэр. Күлүүс бөҕөтө арыллар, аан бөҕөтө арыллар, аартыктарын арыллан иһэллэр, арыллан иһэллэр, арыллан иһэллэр. Олох олоҕун остуоруйа курдук буолан хаалар. Ону махтанар эмиэ сатыахха наада. Ис сүрэҕиттэн махтанар. Искусственно буотах. Оннук. Онон наставник оруола наһаа туох. Биллэн турар, билигин холобура интернет үйэтигэр итини истиэххин сөп, маны истиэххин сөп, үөрэтэр киһи элбэх босхо үөрэхтэр бааллар. Оттон били туохтары истиэххэ сөп дии, арааны киинэлэри да көрүөххэ сөп, кинигэлэри да ааҕыахха сөп. Үүнэ айында сатыыр киһиэхэ билигин возможность наһаа элбэх. Ону били Онтон мантан, интэн, хинтэн, мантан, мантан хаһан барытын хомуйан ылан сүрэххэр-быаргар киллэрэн ону барытын хамсааһын действие оҥоруоххар, ол действиеҕиттэн хаһан ситиһии ылыаххар диэри үтүмэн элбэх бириэмэ барар. Мин буоллаҕына орто аһаспар, орто омурҕаммар кэлбит киһи буоллаҕым дьэ холобура миэхэ билигин бириэмэ наһаа күндү. Баҕа санаам улахан, бириэмэм буолан наһаа күндү. Онно миэхэ быһалыы суола ситиһиигэ тиийэрбэр, баҕа санаабын толорорбор быһалыы суола наставник эрэ көрдөрөр. Оччоҕуна эрэ мин түргэтиибин. Ол ол онно-манна маны дьалкыйа сылдьыахтааҕар бэлэм наставник академияҕа баар. Бэлэм бизнес академияҕа баар. Эн айаххын эрэ аат. Аны аптаах, алыптаах дойдуга академияҕа ыҥырабын уонна партнердар исин биир истэн олорор буолуохтааххын, миигин интэриэһиргиир эрэ дьоннор истэн олорор буолуохтааххыт дии. Үлэ быыһыгар арааһынайдар буолуохтара. Ол аайы олох били самначчы барбакка, самначчы барбакка, аллараа түспэккэ, энергетически этэбин, түспэккэ, оннук самое главное били ити обратной связь ыытарбар куруук этэбин дии, самое главное быть в академии успех вместе и самое главное быть с наставником и идти за наставником, а не вперед за наставником налево, направо, расстрел диэбит курдук диэххэ наада время бэйэҕэр оннук тугу устумаккын туруораайыс бүттэ Андрей Артурович эттэ оннук Николай Турышев эттэ оннук даже не разбираясь эттэ олох стопроцентно уверенно эрдээхтик хардыылаан иһиэххэ наада вы из Якутска диэбит да я из Якутска то есть из, из Якутии Якутск это центр республики, а я сама в районе, в деревне живу. Строю бизнес из одного телефона. Вот бизнес в ладошке. Академия успех вместе – это бизнес в ладошке. И не только бизнес. Здесь про здоровье, про счастливую жизнь, про гармоничную жизнь, про правильную жизнь. В общем, о счастье. Вот. Баар киһиэхэ кэпсиибин. А вы откуда, Саша Ребров? Интересно. Как вы поняли, что я из Якутии? А вдруг я казашка или бурятка или киргизка? Оҕо баһылаах дуу? Чэ итинник кэпсээннээх буоллум. Үс лайк туруорбуккут наһаа үчүгэй. Киһиэхэ обратный сибээс кэлэрэ диэн олох это тоже бесценно. Уонна маннык өйдөөн-дьүүллээн истэр дьон бааллара эмиэ. Уонна уонна туох диэн этэбиний? Бу биэс сыллаах уопуппуттан үллэстэн буоллаҕа дии. Самое главное оттон уонна наар биири тутуохха наада. Наар биири тутуохха наада. Оччо ситиһии кэлэр буоллаҕа дии. Баран иһэҥҥин ханнык эрэ атын проекка бардын, баран иһэҥҥин тохтоон хаалма, ханна эрэ атын үлэҕэ бардын диэн курдук да. Или буоллаҕына сорох дьоннор хайалара менеджердэр олоро тээһэллэр дьэ мин мин кинини сөбүлээбэтим, ону мин кини кытта үлэлиибин иһин диэбит. Ити дьэ буккулла хааһылана сылдьан ханна ыраатыаххыный ырааппаккын. Манна олох прямо с наставником иннин диэки баран иһиэххэ наада, үөһэ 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 баран иһиэххэ наада. Вот оччо биирдэ оттон били Киһи үлэлээбит үлэтин харыстыахтаах буолааччы. Бу 5 сыл тухары үлэлээн бараммын ол ким эрэ туох эрэ диэбититтэн ол хараҕым уота сүүрэн бараммын тохтоон хаалар санаам суох холобура. Үчүгэй эбит дии. Это моя жизнь, мин бэйэм билэбин. Холобура. Мин олохпун ким тупсарыаҕай уонна? Мин олохпун, оҕолорум олохторун ким тупсарыаҕай? Только я. Эппиэтинэс ыллым. Э, эппиэтинэс диэбиккэ диэри партнердар истиҥ баһаалыста. Ээ, манна дьону бизнескэ ыҥырдыгыт. Академияҕа киллэрдигит. Дьоннор сөбүлэнэн киирдилэр. Вы ответственны за этого человека. Вы ответственны. Быраан кэбиһимэн доҕоттор. Оннук, оннук менеджердэр эмиэ бааллар. Ону мин маннык диэн сыыһалаахпын. Көмө, партнердарбар көмөлөһө сатааммын уонна били үлэбин да чэпчэтэ сатааммын диэбит курдук да акаары баайытык маннык гыммыппын. Ким эрэ холобура миэхэ эбээскэ таххар хантан эрэ интернеттэн миигин көрөн, миигин итэҕэйэн, миигин эрэнэн, элбэхтэ истэн, үөрэтэн көрөн баран дьэ миэхэ көмө көрдөөн обращайся гынар. Ону мин этэбин Аа, сөп, мин Уус Алдаҥҥа олоробун, типа ыраах олоробун. Эн ол Тааттаҕа дуу, Дьокуускайга дуу, Аммаҕа дуу баар партнербун кытта сибээстэс. Кинилиин билис, кинилиин үлэлэс диибин акаарыбайдык этэр эбиппин. Итиннэ эмиэ сыыһа баар эбит сөп. Тоҕо дьиэтэр кини миэхэ эрэнэн кэллэҕэ дии. Кини энергетически Миигин итэҕэйэн, миэхэ доверяйдаан кэллэҕэ дии, это очень дорогого стоит эбит. Ону буллаҕына мин чэ ол кинини кытта билис, чэ маны кытта билис диибин һэ. Онтон чэ чэ ладно ол сорохтор бу кырдьык атыҥырыыллар олох тохтооботтор. Сорохтор чэ сөп диэннэр ол киһиэхэ бараллар, ол партнербар тиийэллэр, ол партнерым киниэхэ чихал хомпуот диир. Оннук эмиэ баар буолар эбит. Сүгүн-саҕын көмөлөспөт, ханна эрэ игнордуур игин курдук буолаллар игин эбит. Онон оннук гынымыахха наада эбит. Ол иһин мин билигин, миэхэ билигин обращайся гыммыт дьоннору онно-манна хайаабаппын. Миэхэ кэлбиттэр, значит, миигин кытта үлүйэхтэрин баҕараллар. Оннук өйдөбүл отто күүскэ киирдэ, өйбөр мэйиибэр киирдэ диэн. Вот. Чыычаах мэйии два диэн биэриибин истээрин, онно эмиэ элбэх сыыһабын хайаабытым, ырыппытым. Уонна баһаалыста мин курдук сыыһалары оҥоруман диэммин олох көрдөһөбүн да диэххэ сөп. Сүбэлиибин, көрдөһөбүн мин курдук сыыһалары оҥоруман. Муударай дьоннор атын дьон алҕастарыгар үөрэнэллэр. Мин буоллаҕына аһаҕастык этэбин, мин туохха ыыспыппын, Тоҕо ситэ мин эһиги түргэнник хайдыаххытын баҕарабын. Түргэнник результакка ситиһиигэ кэлиэххитин баҕарабын. Ол иһин мин алҕастарбын оҥоруман диэммин өссө төгүл этэбин уонна ол сейчас мои два диэн биэриибин истээрин. Чэ, иһин биир бэйэм дьонум истэллэр, бэйэм долгуммар олорор дьоннор истэллэр. Сорохтор арыйан көрөн бараннар сабан кэбиһэллэр, ол өйдөнөр оттон аһа. Онон миигин истибиккитигэр, бириэмэҕитин кыһыл көмүс бириэмэҕитин миэхэ анаабыккытыгар махтанабын. Уонна туох да онно мэһэйдээбэтэҕинэ, аныгыскы пятницаҕа эмиэ киэһэ аҕыс чаастан YouTube каналбар көрсүөхпүт. Здоровай буолуохха, уйгулаах, быйаҥнаах олохтонуохха.